Baa bana nan saba tu dalam mangaji ko? Saba dalam mangaji. Ya. Jadi, satahu awak dah, kan lah pernah ayat ko populer di awak nak, Ya. "Innallaha ma'as sabirin." Allah selalu bersama orang-orang yang sabar. Jadi, ado urang mangecek, "Abih saba deh, abih saba ambo." Kan banyak nan baitu dah nak. Ya. Saba ko tabagi tigo kiro dah. Yang nan tigo tu, pertamo, sabar melaksanakan taat, sabar melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kito alah maikrarkan diri melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, iblis ko, musuah utamo kito, indak akan diam sakejap pun untuak manggoda kito. Inyo akan manggoda kito, baa kito akan tajerumus, baa kito akan lalai, baa kito indak bisa, supayo malehnyo malakukan, malehnyo mancaliak awak dalam kebaikan. Ha, itu karajo dibilih, ha, itu musuah utamo kito. Yang kaduo, sabar meninggalkan maksiat. Ha, sabar meninggalkan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau awak manuruikan hawa nafsu, itu tu sifatnyo hanyo samantaro. Indak kekal tu. Jadi, yang katigo, sabar menghadapi musibah, melarikan persoalan hanyo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak keluh kesah atas cobaan atau penderitaan yang dikasih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sabar ko tabagi tigo, sabar melaksanakan taat, yang kaduo, sabar meninggalkan maksiat, dan yang katigo, sabar menghadapi musibah. Apo lai dalam mangaji ko banyak rintangan neh. Iya, iya. Kadang awak jarang ka masajik, jarang mangaji, tibo-tibo awak ko jadi bangsa, jadi anu namo tu, jadi buah kecek urang, buah kecek urang. Ah, dima-dima ko lah inyo, ko sapo ko, tibo-tibo inyo ka masajik, tibo-tibo inyo mangaji kai. Ah, tu, Iya, iya. Patah nyo bamabuaknyo lai, kan. Ah, kini nyo tibo se mangaji, dima ko lah sapo kan, gitu, iya, iya, kan. Iya.